are listening to Weather... You are listening to Weather Radio Canada's monthly test of your alert-equipped weather radio, broadcast near noon, the first Wednesday of each month. Ceci est un message test émis tous les premiers mercredis du mois à midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme des récepteurs Radio Météo. Weather conditions at 11 a.m. Then the preceding tone was a test only. It is intended to test the weather radio tone alarm feature. I repeat, the preceding tone was a test only. La tonalité précédente est seulement un test. Ceci est pour vérifier le système d'alerte par tonalité de Radio Météo. Je répète, la tonalité précédente est seulement un test. Weather conditions, humidity 51%. Wednesday, near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs Radio Météo. Technology evolves and so does our service. Starting June 1st until December 31st, 2021. You are listening to Weather Radio Canada's weekly test of your alert-equipped weather radio, broadcast every Wednesday near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs Radio Météo. Technology evolves and so does our service. Starting June 1st until December 31st, 2021, our voice technology systems will be transforming. New voices, same weather service excellence. La technologie évolue et notre service aussi. À compter du 1er juin jusqu'au 31 décembre 2021, nos systèmes de traitement de la voix seront en transformation. De nouvelles voix, la même excellence en service météorologique.